Dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lencung tlang Sinai lunglawm in kan i don hna. August na 19 zanlei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Mindat hriamtlai phu hruaitu pakhat i a pa cu bomb i hliamhsuah ruangah a nunnak a liam. UN lei in a rami Nolan Hazer le Daw Aung San Suu Kyi hna cu aa tlakmi caan ah tonnak nawl kan pek hna lai tiah sac hruaitu a simi Min Aung Hlaing nih cun a thanh. Pating vanlawng tuar in sac ralbawi pakhat le ralkap minung pathum hna cu an zaam timi le August ni 18 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 45 an thi. Mipi vengtu ralkap minung pakhat an nunnak a liam timi le a dangdang kan theih khawh tawk thawngthar pawl ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. CDF Mindat hruaitu pakhat i hringtu a pa cu bomb i hliamhsual ruangah a nunnak a liam. CDF Mindat hruaitu pakhat i hringtu a pa CDF hna caah thil a chantu pakhat a simi cu August ni 17 ni ah bomb i hliamhsual ruangah a nunnak a liam tiah theih a si. A nunnak thaw a cah hlan te ah Abraham ka biakam ka tlinh lo caah ka ngaithiam u tiah bia a chim ta tiah a pawng i ummi hna nih cun an chim. UN lei in a rami Nolan Hazer le Daw Aung San Suu Kyi hna cu aa tlakmi caan ah tonnak nawl kan pek hna lai tiah sac nih cun an thanh. UN Special Envoy of Myanmar Nolan Hazer i le Daw Aung San Suu Kyi hna cu aa tlakmi caan ah tonnak nawl kan pek hna lai tiah sac bawi Min Aung Hlaing nih cun a chim tiah AP hna i an langhtermi cu i cherhchan in BBC nih cun a langhter ve. UN Special Envoy on Myanmar Nolan Hazer i Kawlram a rak tlawn i sac ralhrang hna he tonnak an ngeihmi hi Dothlennak a tuah cuahmahmi phu hna nih cun an duh lo i Burma Campaign UK nih cun hi nu hi a rian in phuah ding tiah phungning tein August ni 18 ni ah khan cathanh a rak chuah. Hi khualtlawnnak hi a buaithlak ngaingaimi, a zeih ngaingai cu ṭhathnemnak a chuahpi lai lo tiah democracy caah a cawlcang cuahmahmi Burma Campaign UK hna nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Pating vanlawng ṭumnak tual in sac ralbawi pakhat le ralkap minung pathum an zaam. Ayeyarwady ramṭhen khualipi Pating khuapi sac vanlawng ṭumnak tual in ralbawi pakhat le ralkap minung pathum hna cu an zaam tiah sac ralkap he aa naihniammi pakhat nih cun a chim. Pating vanlawng ṭumtual in a zaammi ralbawi pakhat le Ralkap pathum hna cu Naypyidaw vanlawng ṭumtual in an kawl len hna nain an hmuh rih hna lo tiah a chim chap. A zaammi ralkap hna hi nih hin an ID an chiah ta ruangah khualu khuachuahnak kip hna ah sac ralkap hna nih cun ID card an check tiah theih a si. Cu lawng si loin an me khua ummi Kalaya Secretary in ralkap cheukhat hna zong an zaam caah a pawngkam khua luhchuahnak hna le mibu do an umnak pawl hna cun ID card an check hna tiah theih a si. Pakhuku Senhmuh zung i ummi sac ralkap hna cu Pyocha phu hna nih an kah hna i ralhrang lei minung paruk an thi. Pakhuku Senhmuh zung i umhmun a khuartu ralhrang pawl hna cu August ni 18 zanlei suimilam 4 hrawng ah khan Pyocha phu hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung paruk an thi i pathumnak tlawmlo hliamhma an tuar tiah Pyocha phu hna i thawngthanhnak nih thawngthanhnak in cun theih a si. Hi kahdohnak hi minute 5 chung hrawng a rau lai tiah kan i timmi a si nain kaphnih karlak ah hin kahdohnak a fah caah minute 30 hrawng kan rau. Ralhrang lei nih hin ralkap thazaang an rak chap i hi bantuk in ralkap thazaang an rak chap caah hin an hriamnam zong la manh loin hnu ah an kir tiah Yong For Juji i ṭuanvo ngeitu hna nih cun an chim. Cu kahdohnak ahcun Pakhuku peng mipi hriamtlai phu a simi PPDF, Young Force UG, Myanmar mipi hriamtlai phu Ṭaihingwan, PKU, Ranger, RS, RSO PKU, Sutden YSO PDF hi cu Tamani Tinghet Mya Tantane Pyocha Phu Myan le Mokura Alindan Myan hna i fonh in an tuahmi kahdohnak a si tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Yangon Suipita ah dalan pakhat kah a tong i a thi colh. Yangon Suipita ah dalan dalan pa a simi U Win Zaw timi pa cu nihin August ni 19 zinglei suimilam 7 hrawng ah khan Hlawka Milan Bazar ah thil cawk dingin a rat lioah hriamtlai phu hna nih a rak phanh in meithal in vuithum in an kah caah a hmun ah cun a thi colh tiah theih a si. U Win Zaw cu meithal in vuithum an kah i a ṭang le a lu hna an khenh tiah min langhter duh lomi khuachung hriamtlai phu pakhat nih cun a chim. U Zaw Win hi khuachung hriamtlai phu hna i thawngpang pawl hna cu ralhrang sinah a pemi a si. I sayin cheknak zongah hin hruaitu ah aa tel. Sipita i mino pawl zong tlerhkhoih lengmangtu a si caah atu bantukin an thahnak a ruang hi a si tiah a chim chap. Chawngwa sac ralhrang pawl chekhlainak keih hna le sac ralhrang pawl i citmi Senibingka motor pakhat cu bomb puah hnawh a tong i ralhrang in minung 11 an thi. Sagaing ramṭhen Chongu peng sac ralhrang pawl chekhlainak kaih hna le sac ralhrang pawl i citmi Senibingka motor pakhat cu tualchung hriamtlai phu pawl hna nih bomb in an puah hnawh hna caah ralhrang lei in minung 11 an thi tiah Hletṭetṭiau Sui Hmyo Pyocha phu i rianngeitu pakhat nih cun Yangon Khattip media ah a chim. August ni 13 zanlei suimilam 11 i minute 38 hrawng ah hin sac ralhrang pawl i cit i a rak chuakmi Sianhibingka motor pakhat cu Hletṭetpiat Sui Hmyo Pyocha phu le ṭangṭi phu fonh hna nih hin bomb in an puah hnawh hna caah ralhrang lei in minung pasarih an thi i tam taktak hliamhma an pu tiah theih a si. August ni 18 zan suimilam 8 le minute 32 hrawng ah hin Yibu sa le Nayikan khua karlak i ummi sac ralhrang pawl chekhlainak pakhat cu Hletipia Sui Hmyo Pyocia phu le ṭangṭi phu fonh hna nih hin bomb in an kah ṭhan hna i hi bantuk in bomb in an kah hna ah hin ralhrang lei in minung pali an thi i tam taktak hliamhma an pu tiah theih a si. Kata sac ralhrang pawl tilawng paruk cu ABSDF le tualsung hriamtlai phu fonh hna i bawm in hriamnam ngan in an kah hna caah tilawng pahnih an khen i a rawk. Sagaing ramṭhen le Kachin ramkulh aa tonnak hmun a simi Kata khua ah AOD tivapi cu rak ṭhawng in a rak kai thluahmahmi sac ralhrang tilawng paruk hna cu ABSDF le ṭangṭi phu fonh hna nih August ni 18 zinglei suimilam 9 hrawng ah khan hriamnam ngan in an kah caah ralhrang tilawng pahnih cu a rawk tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu hna nih hin Min Aung Hlaing le a chungkhar hna ta a simi Martyr Tawen ṭan in kan tuahmi hriamnam ngan in vui 14 tiang kan kah hna. Hi bantuk in vui 14 tiang kan kah hna hin tilawng pahnih cu kan khen i a rawk tiah Kata peng mipi vengtu ralkap hna nih cun an thanh. Ralhrang pawl nih nihnih cung pehtlai in mei an khangh caah Nataro khua i mipi inn inn zaruk deng a kang i inn hra hrawng lawng a tang. Magway ramṭhen Yisachu peng Nataro khua i mipi inn pawl hna cu ralhrang pawl nih August ni 17 ni le August ni 18 ni ah nihnih chung pehtlai in mei in an khangh caah an khua ning ti awk in a ciam dih tiah tualchung mi hna sin cun theih a si. Ngataro khua hi mipi in inn zaruk hrawng ummi khua a si i hi bantuk in nihnih chung mei in an khangh caah hin an khua ning ti awk in a kang i inn hra hrawng lawng hi a tang tiah theih a si. August ni 11 ni zongah khan ralhrang pawl nih hin Ngatayo khua i ummi phungki sianginn zong i tel in mipi innchung pawl hna cun lut in an thilri pawl hna hi an hrawh an lak hna i cycle 11 zong hi mei in an khangh ta tiah tualchung mi hna nih cun an chim. August ni 18 ni kahdohnak ah ralhrang lei minung 45 an thi i mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liam. Mah ralhrang minung 45 a thimi hna hi Kayin ramkulh chungin minung pahra, Mon ramkulh chungin minung pahnih, Mandalay ramṭhen chungin minung paruk, Magway ramṭhen chungin minung pasarih le Sagaing ramṭhen chungin minung pakul an si tiah Yangon Khatit Media nih cun a langhter. Mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liammi hi Mon ramkulh chungin a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung Tlang channel phei si. Facebook page lawng si loin YouTube te zong kan neih caah kan YouTube te zong ah rak kan leng dingin kan i sawm. Lengcung Tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan ru.